lograron colocar explosivos directamente en las estructuras del puente. Allá en el fondo del mar, donde están los pilares, el equivalente a 1.100 kilos de trinitrotolueno fue colocado en los cimientos. La explosión ocurrió a las 4:44 de la mañana. Las imágenes muestran una erupción violenta de agua y escombros saliendo del mar. El Servicio de Seguridad de Ucrania dijo que los pilares quedaron muy dañados allá en el fondo. Esta vez ningún civil murió. El jefe de la operación, el teniente general Vasily Maliuk, dijo que el puente era un objetivo totalmente legítimo porque Rusia lo usaba para abastecer a sus tropas.